Cuma künü hayırlı olsun, saat 15:30, bugün Qırım işğaliniñ 925-nci künü, ATR yayını, Zaman haberleri devam ete. Rusiye Mudafaa naziri Sergey Şoygu işğal olunğan Qırımğa kelgen, o Kavkaz 2016 arbiy talimleri yekünlengence qalacaqtır. Olğan malümatqa köre, talimler sentâbrniñ onunda yekünlenmeli. Bu künleri Rusiyeniñ fregatları, kiçik raketa taşıyıcı gemileri ve raketalı katerleri Qara deñizdeki poligonğa çıqqanlar. Bu aqta Reyter agentligi bildire. Aynı talimler şimdi Hazar, yani Kaspiy deñizi ve Rusiye şarqında keçirile. Ekspertler qayd etkenine köre, talimlerde Rusiye arbiy küçleri Ukrainağa qarşı operatsiya keçirilüvini ögreneler. Для офицеров, солдат, сержантов, матросов это, конечно, не просто экзамен. Это возможность проверить себя в абсолютно новой обстановке, на незнакомых полигонах, в новой местности, в новых условиях. Наши вооруженные силы должны быть э, готовы к любым действиям любого противника. И э, на каком-то этапе развития кризисной ситуации это могут быть незаконные вооруженные формирования. А в последующем эта кризисная ситуация может перерасти и э, в более масштабный конфликт, в котором будут задействоваться уже и вооруженные силы непосредственно противостоящих государств. Поэтому мы отрабатываем все возможные варианты развития обстановки. Ukraina sıñır hızmeti Rusiye Golitsınskiy ve Odessa gaz yataqlarında qanunsız iş alıp barğanını tasdıqlağan delillerni toplağan. Sıñır hızmeti bildirgenine köre, delillerni toplağan vaqıt Rusiye tarafı ukrain missiyasını öz arbiy gemisi ve bomba taşlayıcı uçağı ile qorqutmağa tırışqandır. Vaş prapor ta marşrut perehodu. Priyom. Rabota v rayone Бакальской банки. Флаг России. Есть ли разрешение прибрежного государства на проведение каких-либо работ в данном районе? Прием. Естественно, мы уже работаем несколько лет здесь. Кем выдано данное разрешение? Прием. Правительством России. На даний момент проведено опитування судна «Іртиш», яке займається видобутком піску Каркінівської затоки, яке пояснило, що знаходиться під прапором Російської Федерації. Всі члени суднокоманди є громадянами також Росії. Е, Також судно пояснило, що воно знаходиться на лінії розмежування між е, материковою частиною України та тимчасово окупованою територією, води якої вони вважають своїми. Спостерігаємо зараз близько п'яти озброєних людей на платформі, е, які займають свої позиції в нашому напрямку. Aqyarda ukrain timsali içün Keriç sakinini köteklep ellerini bağlağanlar. Vaqia Novus ticaret merkezi yanında yüz bergen. Qazalanğan bu 39 yaşındaki İgor Makovenkodır. Şaatlar bildirgenine köre, cinayetni tsivil urbada olğan politsiya hadimleri yapqan. Qanı aqıp yatqan erkekke kelgen politsiya hadimleri yardım bile köstermegenler. Yaralanğannı acele yardım politsiya hadimleriniñ nazaretinde hastahanege alıp ketken. Neticede erkekniñ burun, elmacıq kemiginiñ sınığı ve miy sarsıluvı qayd etilgen. Я не сопротивлялся, не придумывайте. Вы задержитесь сейчас. Лежите тихонечко. Меня просто избили. Кто эта женщина? Почему она провоцирует всех на такую реакцию? Я патриот своего, своего города. Я То есть, как патриоту вам можно вот такое поощрять, да? Вот кто избил моего мужа? Да прохожий шел, все не понравилось. Он представился милиционером и избил меня. Я сказал, Каким милиционером? Он один шел, ты чего? Не помнишь, что ли? Прохожий шел, тебя убил. Потом пришли парни. Его оттащили. Он меня убил нахер. Seytumer Nimetulayevge qarşı mahkeme aldı taqiqatı başlatılğan. Bu aqta Herson vilâyetiniñ prokuraturası bildire. Herson vilâyetiniñ Geniçesk rayonınıñ sabıq memuriyeti yolbaşçısı Ukraina bütünligine qast etüvinde qabaatlana. Oña qarşı qabaatlanuv da baarde çıqarılğan edi. Şimdi ötkerilgen taqiqat devamında Nimetulayevniñ qabaatı tasdıqlansa, mahkeme oña nisbeten ğıyabiy şekilde üküm çıqara bile, çünki eki yıldan berli o işğal olunğan Qırımda saqlana. Yevrovideniye 2017 yarışı Kiyevde keçirilecek. Bunı Ukraina milliy telekompaniyasınıñ yolbaşçısı Zurab Alasaniya ve medeniyet naziri Yevgeniy Niçuk bildirdiler. Kiyev finalğa keçken Dnepr ve Odessa arasında ğalebe qazandı. Halqara yır yarışı Kiyevde keçmesi içün teşkiliy komitetniñ on doquz azası rey bergen, Odessa içün eki ses tüşken. Yarış Kiyevdeki Halqara sergileme, yani vıstavkova merkezinde keçirilecektir. Дуже важливо було зосередитись на тому, щоб якомога менше було витрачено або ж було перекрито державний бюджет саме містом, яке бере на себе відповідальність проводити Євробачення. Зараз, після того як рішення прийнято про місто проведення, ми вже можемо почати рахувати бюджет, бо до того ми не могли це зробити. Джерела можуть і будуть різними, в тому числі спонсорські, в тому числі рекламні, в тому числі від держави, і в тому числі потім вже в червні наступного року від EBU, воно теж до нас щось повернеться. Ukrainlerge qırımtatarlarnıñ tam tarihını ögretecekler. Bu oquv yılından başlap talebeler yañı programma boyunca tasil alacaqlar. Oña yigirminci asırda olğan soyqırımlar, Golodomor, Holokost ve sürgünlik kirsetilgen. Tarihçiler, ocalar keçmişte totalitar rejimi devamında olğan cinayetler aqqında tolu ikâye etecekler. Это семинар для учителей. Мы сегодня, собственно, для них собрались, да, чтобы рассказать, показать учителям, что трагедия крымско-татарского народа – это трагедия Украины. Мы э, говорим о том, что крымские татары – это часть украинской политической нации, и э, в новой программе, программе уже имеются страницы истории крымско-татарского народа, э, депортация 1944 года, история национального движения, судьба наших правозащитников, диссидентов. В 20 столітті е, Україна стала ареною не тільки кількох е, кровопролитних воєн, але також і місцем, де було вчинено низку геноцидів. Серед них це були і геноцид українського народу в умовах голодомору 32-33 року, Голокост 85 роковини, котру ми в цьому році будемо від, е, вшановувати пам'ять цих загиблих. Також і геноцид кримських татар. Це було е, порушення права людини на життя. І як ми сьогодні хочемо обстоювати гуманістичні цінності, то один із е, шляхів, як запобігти повторенню таких трагедій, це знати і говорити про них. Aqmescitte beş künden berli yol tıqanıqlığı bar. Aylanma yolundan başlağan tamir işleri sebebinden arabalar sırası bir qaç kilometrge uzay. Tamir işleri şimdi Strogonovka, yani Mamaq köyünden başlap Abdal mezarlığına qadar ötkerile. İşğalci akimiyeti bildirgenine köre, tamir işleri oktâbrniñ soñuna qadar devam etecektir. Много машин стоят, вот понимаете, на, вот рядом, ну как, возле обочины. Автомобилей очень много, очень, да. Даже по сравнению вот, года два назад взять и сейчас, это в разы, конечно, очень много машин. Я постоянно ездю, живу за городом в Донском, постоянно ездю и с утра ловлю пробку, начиная с Трудового, из-за того, что ну, просто городские власти не смогли расширить. Они сделали, как это объяснить, бутылку напротив эпицентра АТБ, они сделали бутылочное горлышко, и из-за этого стоят машины. А в основном не организация движения. Все. Bu saatqa azır olğan soñki haberlerimiz bulardan ibaret edi. Cuma künü epiñizge hayırlı işler ile belgilensin, nevbetteki zaman yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşkence.